Dato ti Municipal Agriculture Office ken RHU ti Tayom apan ang ipatungpal ti Ordinance No. 1 Series of 2017 wenno Anti-Rabies Ordinance. Dagos ang nagtignay dagiti opisyal ken barangay tanod iti barangay Pias Tayom. Babaen ti panagrundada na sampulon ang nasilwan dagiti bulos nga aso dagiti bumarangay. Tapno preserbar mam nagi makagat mam nga tattao. Ken para kanya paimot mam iti adas aso na raytoy. Tano makakagat gamin di aso damam ko isoda mo ti agbayad. So ngaylong lungaling mi kanya damam nga gigalot dati aso da. Ngam idin patungpal mi uten mam iti pinagigalot dati aso mam ket bimbasit mo ten mam iti itihan nga galot nga aso. Naobserbar pay arabi iti gagangay apan nagibet da iti aso. Tipi makitkitak mam diti Pias ngamin iti pinagbulbulos da. Nagigalot da iti aldaw. Rabi ay batan damam nagyasaso da so nga ti pampamayamimot mga barangay official. Agrobing kami imot lang ti rabi tapno makita mi mam nagiti bulbulos nga aso. Apay yakap nga bulos na mo ti rabi nga pinagkita mo. Sila kunado mam nagyado makit iso kanu mam iti bantay damot sa balbalay da. 5 ti aso ni Flor de Lisa, 3 iti pakarsuna, ken 2 iti balayda, ken amin da nakagalot ken nabakunaan ti anti-rabies. Uman namong unay iti ordinansa saan laeng para ti proteksyon na no di ket tapno maliklikan ti gastos. Ngiti pagsyatan naman nga na-injectan tayo anti-rabies na kiti aso yun. Pagsyatan na amam ko tap uray no makakagat hanunay nga dadya kasla ko man nagita kanya dadya makagat na. Uman namong kadyo ordinansa yung nga dagiti bulos nga aso ket matiliw. Ay won amam won. Apay ma'am. Won amam tan kagadak ko madaksa makuam mo dadya kwa. Hindi makakagat agpa-injection mga agpa-injection. Nagastos mo tig pa-injection man. Kalaksidan ang maigalot, kalikagom timaw ang marehistro ken mabakunaan dagiti aso. Si kwati guto-guton ti national government ngano mabaling ko 70 to 80% ke mabakunaan tapno after 3 years rabies free to ti kon ti tayo man. So nga continuous ti panagbakbakuna mi yearly. Ti pagsyatan na dayay na ipa-meeting na na-advance nga na ibaga ti barangay official nga dapat nga pa iparehistro ni galot dadya sa aso datap no iti kasta ito na pang kamegbakuna diretso mga gagbakuna. Yes ma'am jay i-rehistro da dito office tap no iti kasta dayay ti basis mo ti panag-purchase mi ti kwa rabies vaccine ma'am tapno sa pasap to no apang kamegbakuna umdas di bakuna nga may titibarbanan kayo. Nakaypaylaon iti ordinansa agtatalineed a public health problem ti rabies ken cause of death. Iti record ti RHU Tayom 51 ti kaso ti dog ken cat bite ti first quarter ita atawen. Ken adda may sa akaso ti rabies itay napan atawen. Nasurok 2,000 ti rehistrado nga aso iti ili ken maibasar met iti record nasurok 95% nga aso ti nabakunaan. Iti kalabes adda meten reported a vehicular incidents iti ili gapu kadagiti stray dogs. No nakabaud ti aso tayo at least ke safety kiti anak tayo ma'am lalo iti ubing nakuha mo iti ubing tila matare-tare danong kasjay at least ke maiwasan ti panakakagat da ma'am ken no iti highway kasjay kwa maiwasan ti aksidente ti luglugan mo tamot motor. Addamet pakaybatugan a multa ti siya sino man nga aglabsing iti ordinansa. Iti biyang ti RHU adda umdas a bakuna para kadagiti makagat ti aso ken pusa. Kaadwan kadagitoy ket purchase ti LGU ken dagiti daduma tulong manipod DOH. Jessica Boreta, Balitang Solid North.